Orðin 4, það 18. mæ, hvorki meira enn minna. Og já, FM 95 Blöður hafið göngu sína þennan föstudaginn, ekki í fyrsta sinn og já, vonandi ekki í síðasta sinn. Auðun Blöndal heiti ég og sitt í mínu sæti og báðum beintamótinu sitja tveir. Ég gleymd að hugsa eitthvað maður. Tvær gínur. Þannig að það kemur ekkert hljóð. Ói, hvað það leiðilegt. Þú ert búin að vera með kúreka og löggur og... Það eru tvær gínur þetta beintamótinu með. Þannig ég gæti ekki gert neitt hljóð. Þetta var hrikalegt. Já, just það, ég veit ekki með þetta hljóðakonsept. Að byrja með kúrekan og eða rallykallan og... Ég ætla aldrei að hætta með það. Já, beintamótinu sitja tveir indjánar. Nei, vá, fljótur að hugsa, vel gert. Annar heitir Steinþór Hróar Steinþórsson og já, það ekki Egill Einarsson. Gilsarinn í frí í dag, hann staddur blá edru í London á leiðin á fótboltaleik. Akkurat. En í hans sæti situr, ég myndi segja svona varadekk FM 95 Blöð eða fjórði maður, Rikki G. Algjörlega, þetta svona eins og dekki sem alltaf skrúað undir bílana, svona aumingjarnir. Við veist ekki hvað dekk það er. Sem er geimt í skottinu? Já, geimt í skottinu. Má keyra á 80 á því? Já. Það Rikki G. I'll take it. I'll take it, segir Rikki. En það er enginn að kalla það aumingja. Þú er bara að fjórða dekki. Já, ég meina, ég get ekki kallað hann aumingja. Ég getur lam í dag, það er bara þannig. Er það? Ég meina, hann er alltaf í ræktinni. Já, ég held samt þú ert svona náttúrulega hraustur. Ég held að Rikki myndi ekki að hafa þess. Já, ég veit það ekki. Og ég ætlum ekki að koma að staði heldur. Nei, Rikki, þú ert ekki fighter, ekki? Þú ert nefnilega, Nei, mjög langt frá því. Það þarf að passa sig. Lover? Ég vil bara halda friðinn og... Við erum báðir lovers, það er líka að það er að passa sér ekki á þetta því að hann er meistari í þessu. Já. Hann fer svona, já, veistu, einmitt, ég er ekki viss, sko, byrju, Rikki, heldur þú og allt í einu erum við fartir að slást einhver staðar og það mæti einhverja kamerur, þetta er komið í fjölmiðla, hann næri einhvern veginn að rigga upp keppnum. Ok, maður sjá, ef þú getur sett bara tipp upp í smá stund hérna, Steindi, hefur þú lent í slagsmálum, Rikki? Ég verið lamin einu sinni. Hefur þú verið lamin? Já. Ertu með rekordið 0-1? Hver gerði svo kræfur að... Það er, já, er alveg 17 ár, nei, segi þannig ekki, kannski 15 ár síðan. Varstu með stælað? Ég átti þetta skilið. Varstu 20? Nei, ég var ekki orðin það, ég held ég var 18 ára eða eitthvað. Ok, hvað okkur þetta, ég bara núna veit ég ekki... Hann var bara komið aftan að mér og... Þá áttu það ekki skilið? Jó, ég var búin að vera með bölvaða stælum. Og hvað varstu stættur og skemmtist það? Svo sagði frændi með mér að þú verður ekki kallmaður fyrir hún lamin einu sinna allavega. Já, það er rosalega holdt að láta berja svo nokkuð sinni, sko. En við verðum að spyrja, af hverju áttur þetta skilið? Hvernig stæla Ég áttu? var bara með eitthvað dólg maður, búin að hundleiðilegur allt kvöldið. Varstu í glasi? Já, aðeins. Já. Þú getur verið svolítið erfiður í glasi, ekki? Nei, samt Jó, ekki. pínu. Ég var sérstaklega þarna. Ég tók þessu bara eins og menn. Ég er margóft til að stoppa menn sem ætla að berja þig. Margóft. Maður er allir lamin eftir þetta sjálfur. En við erum með veislu handa ykkur í dag, kæru hlustendur. Ég lof ykkur því. Það er oft talað að menn fungir eftir veðrið. Ég ætla að vona að sé ekki hann í dag því að það snjóaði á hann. Reynda komið sól núna. Það er mjög gott veður. Þetta er mjög spes veður. Það er snjór og sól til skiptis og það er maí. Maður er einhvern veginn þannig ef að nær tveggjast á að tölu sumar bara svona 10 gráður þá maður bara sáttur. Já, ég leit bara út í dag og sá að var 8 stiga hiti og ekki snjókoma. Mér finnst þetta bara besti dagur ársins. Var það ekki? Þetta ekki bara svona fyrsti alvöru sumardagurinn okkar? Þetta er handónýtt. En við ætlum að gleðja ykkur, kæru hlustendur, með frábæru þætti þó ég segi sjálfur frá. Það ber helst við erum að fara í DJ-keppnina frægu. Hún hefur ekki verið lengi og ætlum við drengirnir að keppa í DJ-keppni FM 95 Blöð hér á eftir. Sverrir Bergmann er á leiðinni með splunkunýtt lag frá Albatross. Yes. Og þetta er lag sem ég er búin að heyra nokkrum sinnum, menn voru að klára að mixa það. Þetta er betra heldur en ég ætla að skemmta mér. Einmitt. Að staðfest. Að mínum að þetta er þetta bara, já sko bara á yfirburða besta lagið þeirra, sko. Og eins mikil aðdáðandi og ég var að fyrra hittanum, þá er þetta miklu betra. Já, Ég fekk þetta í hendunar í morgun og ég ætla ekki að hlusta á þetta bara fyrir nú eftir. Þetta er geggjalag, ég er eiginlega, ef ég væri að gambling man, sem ég er ekki lengur, þá myndi ég veðja að þetta verði sumarhittarinn. Já. Það er bara þannig. En við vonum það. Já, en Loverboy, Svessiberg, hann kemur hingað á eftir. Við ætlum að fara í kortmynduru frekar sem ég sé í dag í fyrsta sinn langa tíma. Mynduru fyrir cash, Rikki sá það. Já. Og er það svo náttúrulega, íslensk klúður. Það er málana. Það er brakandi fest. Það hefur ekki verið í einhverja mánuð. Þetta er búið í góðri pásu. Og mánuð það er líka bara búið að vera rólegt í þjóðfélaginu. Það er ekkert búið að vera í gangi. Núna er einhvern veginn allt að gerast. Fólk er æsast svona. Já, það er allir búinir einhvern veginn í prófum. Það eru próflokatjöm hér og þar. Farið að birta til og svona. En á móti, þegar allir fara aftur á kreik,
þá byrja menn að skýta á sig af og til. Byrja vesen. Það byrja vesen, menn það segir sér sjálf. Þegar mýsna fara út, þá fyrir kötturinn út að leika, sko. Eins og ég sagt. Nei, ég held sér ekki sagt þannig. Nei, ég held ekki. Þetta er einhver eitt sem ég lærði snemma í 70 mínútum stendi. Ekki þykjast vera klár og kunna eitthvað svona. Það er ekkert verra en þú segir þetta vitlaust. En hversu vitlaus ertu ef þú heldur að maður segir að vera klár þegar maður segir eitthvað músafaransa? Nei, ekki músa, þú ert að reyna að segja eitthvað svona málsátt eða svona eitthvað, þú veist. Ég lendi einu snýðis. Nei, ekki málsáttur, hvað heitir þetta? Orðatiltæki. Ég sagði einu svona Róm er ekki byggð á hverjum degi. Já, það er þetta geggjað. Það er þetta fínt punktur. Já, en þú var ekki byggð á hverjum degi. Nei, þetta er ekki. Ég ætla svo innilega að vona. Jú, kannski. Það ætla að byggja þig. Ég ætla að vona að enginn tjúna hérna inn í dag til að hlusta á menningaþátt á rólugu nótum. Nei, við erum ekki, þið eru ekki bara að læra að hlusta á þetta er tempo, þetta er vesen og það er ekkert gáfulegt sem er að fara að eiga sér stæðin. Jú, það er þetta einn liður sem ég geti lært eitthvað í og það eru sturlaða staðreyndir. Ég er með þær á sínu stað því að Gilsar er núti og ég veit að Rick er a huge fan. Þannig að það eru sturlaða staðreyndir líka. Þannig að eins og þið heyrið, kæru hlustendur. Ég ætla að segja um spurningakeppni. Ætlar þú að vera með? Já. Nú, ok, hún er ekki eins og hérna á handriti. Hvað ert þú að, Rikki? Ætlar þú að reyna að vera spurningakeppni Gilsarans? Þetta heitir spurningakeppni Rikkarans. Rikki. Og málið þú svo brenglaður að ég er svo hrættu við þetta. Mjög gott koncept. Spurningakeppni Rikkarans? Já. Herru, endilega hætti lag. Ég ætla að fara fram á æla hérna. Þetta er eitt bara. Hvað er þema? King of Warning. Rikki. Ekki, Laka mikið til. Og ég fæ bara. Ef við höfum tíma, þá förum við þessa. Við erum hérna 3 félagarnir í dag, Auðun Blöndal, Steindi Junior og Rikki G í fjarveru Gilsana sem er staddur í London í 23 stegi hita. Já, það er reyndar eina sem böggar mig og reyndar á leiðin og leikin á morgun. Hann er gæna hægt en auðvend á Manchester United Chelsea þeirra frá byggarúrslitaleikin drengirnir. Þannig að Egill er, ég var að segja, löglega afsakaður í dag. Já, ég myndi segja það. En við ætlum að fara í slúður hér í F95 blöð. Ekki íslensk slúður, það er á eftir hjá Steinda. Við ætlum að fara í erlend slúður og sveimi þá, drengir, ég er með ágætis pakka fyrir ykkur og hlustendur. Hvað erum við að tala um í dag? Ég ætla að byrja á einni mjög svona, þetta er skrítið slúður, en Sandra Bullock, hún var í viðtalum daginn hjá henni Ellen og hún opnaði sig vel þar og svona það sem að hefur vakið kannski hvað mesta athygli á slúðursíðum allan heim er að hún viðurkenndi þar að hún elskar að fara í tippa andlitsmeðferð. Já, og það er hún og Kate Blanchett og fleiri leikkonur sem að fara í þessa andlitsmeðferð. Já. Og það sem að hérna, sko, tippi kom ekki beint við sögu í snirtingunni. Nei. En það sem er sett á andlit fólks er unnið úr forhúð nýfæddra kóreskra drengja. Já. Og þessi undarlega aðferð er ekki ókeypis og þessu kostar $650 eða 68 á skall. Já, þannig að hún er sem sagt, hún fer einhvert út í bæ og fær hún fer ekkert að leita einhverjum kóreskun dreng, þetta er örgulega eitthvað sem að er. En væri það ekki mikið ódýrara að finna einhvern Já, bara svona 10.000 sinnum ógeðslega líka kannski. En að finna frekar bara einhverja kóreska kallmenn og fær svona. Nei, þetta þarf víst að vera, þetta er eitthvað þeir eru já, þeir þurfa að vera eitthvað svona nýfættir. Þetta er mjög spes. Eru þá kórekri drengir umskornir bara strax við það? Örgulega fyrir hana, af því að hún lætur borga fyrir umskorn. Nei, ég trú, þá myndi hún aldrei opna sig með þetta. Ég er nú vinsalast að spjalla þetta heims ef þetta væri eitthvað svona viðbjóður, En ég hef aldrei heyrt um það að kóreski drengir séu umskornir. Ég hef ekkert heyrt að þau séu það ekki. Nei, er þetta ekki. Ég er bara svona hugsa hvernig Forhúðar kallar? Ég veit það ekki. En það er sem að, er líka í þessu er að hvað ætli sé ekki búið að prófa? Ég fór að hugsa það. Já, ég sá líka að það var einhver kona sem var að vinna mikið. Hvað dettur þetta í hug? Og akkur þarf þetta að vera kóreski drengir? Það er verið að vinna mikið með líka að bera sæði framan í, nota það eins og krema, það er farið að vera gott við húðina, ég hef séð það líka, það er margt í þessu. Virka vel á Sigrúnu þína? Já, hún er mjög ungleg. Hún er mjög ungleg, ég við ekki það og En ef það er búið að prófa þetta einhverja forhúð á litlum kóreskum drengjum, hvað er þá ekki búið? Ímyndu ykkur hvað þessi svona bara vísindamenn og rannsóknarmenn eru að reyna. Ég styð ekki hvað hún er að gera. Ég er á móti umskurð. Ok. Heyrið það, Steindi hann er ekki með þessu. Nei, mér finnst eitthvað voða skrítið að taka tippið á nýfæddum strák og skera það. Já, ég er svolítið sammála Steindi. Þannig að ég er ekki í Team Bullock lengur. Nei, ég er alveg Team Bullock. Þetta er ekki ólöglegt. Nei, hún var ekki að segja frá þessu þá. Nei, þá er þetta bara nýja stæðið. Er ekki líka
fiskabað líka. Fiskar að éta tærnar, er ekki allt bara... Þeir hafa gott að Ég held að það sé nú ekki gert fyrir húðina. Er það? Ég veit ekki. En svo það næsta slúður og það Paris Hilton en já, hún trúlofuð Chris Silka eins og við tilkynntum nú hér í FN95 blöð fyrir 2 ára síðan. Já. Þau ástfangin upp fyrir haust, þau byrjuðu saman fyrir 2 ára síðan og tilkynntu trúlofun sinni í janúar en það sem hefur vakið hvað mest athygli að þau sjást ekki á hans að vera í sleik. Já, og eins og bara stendur hérna slefi slitnar ekki á milli. Og hér ég bara með 4 myndir til dæmis sem maður náði staðin í Cannes og þau að kissast á öllum myndum. Þetta samband að fara í klósetti. Já, við náttúrulega Því að fólk sem þarf að sína sig svona það erfiðleikar heima. Já, sko, býtum, málið það, ég alveg á sömu lest og þú með þetta ekki en sko, ég hef alltaf sagt það að þú ert alltaf að haga þér svona viðbjóðslega á Facebook þá allt í mólum hjá þér. En ef þú ert í sleik á almannafæri, ert þú ekki bara degur ást? En ef þú ert í sleik á almannafæri Sýndarmennska. Sýndarmennska segir ekki. Hann brjálaður. Við eigum mjög góða vin sem mikið í sleik. Mjög góða vin. Og geggjaður í sleik líka. Já, hann mjög fínn í sleik. Ég reyna að horfa sem minnst á það. Já, en við eigum eitt vin sem mjög mikið í sleik. Það er spes að segja frá þessu. Og ég meina, hann mjög hamingisamur. Þannig að við getum ekki, við þurfum að útiloka það. En sko, Rikki, okkur segir Rikki þetta sé sýndarmennska? Sko, þú ert endalaust í sleik og veist að það eru myndavélar á þér 24/7. Myndavélar, það góða punktur af því að sko, vinur okkar ekki með myndavélar. Nei, ég ætla að vona ekki. Það eitthvað weird við þetta. Munið eftir hvað var ekki, Rihanna og hvað var það, Drake? Já. Og nei, það var Drake og Jennifer Lopez. Það var dáið strax. Það var endalaust góður punktur. Já, það var alltaf sleikur og málið að þá var líka sko, þá sá maður oft myndir af þeim sofandi. Sem mjög dulafullt að sé verið að taka myndir af þeim sofandi. Þau náttúrulega, það var bara planað. Lág upp í sófa og tök að nap og hver var að smetla því. Herðu, fyrir ekki, getur aðeins komið þetta loka eins og honum við það. Leggjum við eins og sem að leggja okkur. En þú veist, auðvitað fyrir mig og ég horfa á þetta, ég bara, hver stál símanum minnar, tók myndaðum og fór út og hún vaknaði með myndina. Svo var það hér Alec Baldwin, ég ætla enda á honum, hann einn af mínum uppáhalds, bara grínleikurum og ef ekki bara leikurum, hann var núna faðir í 4. sinn á 5 árum og hann 60 kallinn. Þetta gefur okkur enda mönnum bara von. Já, ég við ekki naða, ég ránaði með þetta. Sko, hann 60. Það hræðir mann alltaf mest þegar mann fattar hvað Hollywood-leikar eldast rætt. Já. Þegar þú horfir Oscarinn og sér bara Bill Murray og hann að rotna og allt í rugli og þá maður bara, fuck, ég er að vera gamall. Róluðu samt með að rotna samt sko. Slökum aðeins á. En við óskum Alec Baldwin til hamingju. Paris Hilton og Krissa Sajak. Hún á lífi? Paris Hilton, hún var í slúrun aðan alltaf í sleik. Var það hún? Já, það er svo pyrrandi maður. Íslenskt birki úr Hallormsstaðaskógi. Eldsmiðjan. Það komið á úrslitastund í enska bikarnum og Stöð 2 Sport verður í beinni frá Wembley á laugardag. Chelsea, Manchester United, 16:20. Stöð 2 Sport, besta sendið. Háskóli ekki bara hús, ekki bara upplýsingar og fræðsla. Háskólinn samfélag. Kynntu þér námsframboðið á unag.is. Umsóknarfrestur til 5. júní. Háskólinn á Akureyri. Alvöru kínversk matargerð með ferskum og framandi hráefnum. Kíktu á matseðilinn inn á phoenixveitingahús.is. Phoenix, Bíldsöða 12. Bíladagar orkunnar á Akureyri dagana 14. til 17. júní. Burnout, AutoX, græjukeppni, drift, göturspyrna, sandspyrna, drulluspyrna og einn flottasta bílasýning landsins. Kynntu þér frábæra dagskrá á orkan.is/bíladagar. Við berum stolt titilinn Ferðamannaverslun ársins 2017. Fríða Gullsmiður, Skólaverðustíg 18. Hver var að hringja? Hvert ert að fara? Hvar opið? Já, 18. Allt sem þú þarft að vita. Við gælum við bragðleikana. Krydd veitingahús, Hafnaborg, Hafnarfirði. Ætlar að missa af einu stærsta partí ásins?
Það er aldrei heimann, sonur okkar Aron Kahn. Virkilega gott lag og ég gaman að segja frá því að það er plata á leiðinni frá þessum snillingu og er ég mjög peppaði fyrir henni. Já, mann getur alltaf beðið. En svo vil ég líka minna á að Herbert Guðmundsson, hann er í Keiluhöllinni á morgun og já, það er frítt inn og svo er 2 fyrir 1 barndum. Já, bara að sjá Herbert. Svakalegt, það er, já, ég myndi segja að það er ekki betra. Hann er... Ég ætla vonandi ekki Can't Walk Away 3 svar. Já, ég meina, hann tekur allavega 3 svar. Það eru allavega orðan þannig að það eru mjög góð líkur að hann taki Can't Walk Away. Já, mjög líklegt líka að hver einasti maður sem mætir þetta, hann fyrir út með disk. Já, áritaðan disk. En það er líka sjálfsögðu byggarleikurinn Manchester United Chelsea í beinni á Shaken Pizza, þannig að það er þetta að vera bara í Keiluhöllin allan daginn, sveimið það. En hins vegar er komið að Rikka G sem situr hér í sæti Gilsarans. Hann ætlar að sjá myndunum fyrir cash í dag, eða myndunum fyrir penning. Yes. Þetta eru 3 spurningar. Og svo veit ég að Svessi, hann fer að detta þetta í hús með splunkunýtt lag sem er geggjað. Herruðu ekki bara henda okkur í þetta? Jú, við erum spenntir. 3 spurningar, nummer 1. Já. Fyrir 500 milljónir króna í einn greiðslu. Rosa peningur. Vá, þetta er sennilega hæðsta upphæð sem hefur verið í þessu lið. Hvað er það, halvu milljarður? Já. Nei, það hefur verið milljarður einu sinni. Myndirðu sitja í 1 ár í Sabaneta fangelsin í Venezuela, en það var kosið versta fangelsi í heimi árið 2017. 1 ár? 1 ár fyrir 500 milljónir? Já, þetta er kosið versta Þetta er bara létt spurning, eða ekki? En ég minna að Það er ekki ágætis líkur og farir ekki lifandi. Já, meinar. Já, þú meinar, þú þarft að halda ára lífið þarna. En ég minna að þú fær 500 milljónir, þá þá getur þú náttúrulega Keyptir hugsanlega vernd. Þú getur keyptir vernd, þú getur keyptir góða mat. Það færði ekki peningi fyrir hún kemur út? Ekki fyrir hún kemur út. Nei. En þú getur lofað því en hvort þið trúið þér. Ég lofa þig, þú getur bara tekið eitt stæðsta yfirdrátt allar tíma og haldið þér á lífi í 1 ár. Maður maður myndi koma svo brenglaður út eftir svona heldi. Flest morð af öllum Hvað sagðir að fangelsi þetta? Sabaneta. Tala bara svo að við heyrið þarna. Ég hef alltaf haldið að ég myndi fungar ágætlega í fangelsi. Í Venezuela? Já, málið er að ég er vel liðin, ég myndi bara heyri Þú mönnum. eru bara kvolpur einhvers á 0-1 sko. Er það málið? Já. Ég Pældi í 1 ár upp á dag. Það er ekki Steindi undir út svona Boytoy. núna, já, nýrakaður og eitthvað, það var ekki Reyndar Það var ekki ekki- búin að vera lengi í styrtu held ég. Nei, akkurat núna lítið út að vera svona 12 ára eftir ég raka mig. Mér bara Skulum ekki tapa okkur. En sko, jú, það er rétt hjá þér. En ég myndi náttúrulega aldrei mæta þetta. Ég myndi ekki mæta þetta og ráðast á stærsta fangan og reyna að vinna hann. Ormdani, peningurinn er mjög góður en þetta er gamb. Já, ég vil ekki taka séns með heilsuna, ég ætla að segja nei. Ég myndi að segja lock away and throw away the key. Alltaf. Þú ert svo harður. Nei, Ég geti óskast að þetta væri bara einn á boðstólum því þú myndir aldrei gera þetta. Harður, ég Það myndi ætla að reyna að vera eitthvað Ég töff. myndi vilja vera með falda myndavel og steinda 24/7. Það myndi gefast upp eftir viku. Í fyrsta lega er ekki rána töff og ég er ekki rána harður. Ég myndi vera eins og okkur lítill bánsi. Ég væri sennilega, bánsin hjá einhverjum, en ég myndi beða hann um að vera ljúfur. Já, en samt í 1 ár. Já, ok. Ég bara því meira sem ég hugsa þetta, ég gæti það ekki. Ég með sterka sál. Ég held ég geti komið óbrotin að hann út. Ég taki litla hraun fyrir 500 milljónir í 1 ár. Já, og Steindi, þú ert ekki að fara Kvíabryggju, sko, ég bara segja það. Nei. Ég taki nú kvíabryggju bara fyrir kippa bjór Já, og ég myndi bara fyrir smá veipvöku og ég kom hann á kvíjári. henda sér í golf og hafa það gósi. Það er bara mjög, það er bara Auðvitað segir nei og Steindi, já. Það er betra að vera kvíabryggin heima hjá mér. Númer 2. Já. Myndirðu hætta á internetinu í 1 ár fyrir 2 milljónir í beinhörðum? Já. Alveg. Riki, þetta er svo auðvelt í dag. Hætt á netinu, en þá máttu náttúrulega ekki fara á Instagram eða neitt. Já, ok, ég held að alltaf að segja eitthvað allt annað. Já, nákvæmlega. Getur ekki notað neitt. Já, ég myndi. Hvað er það að fara að segja? Hvað er það að fara að segja? Ég segi að það mátti ekki nota netið í símanniðinu. Já, ok. Bara hvergi, bara mátt ekki frá netið. Kom eitthvað brosa á þarna, ég held að þú var eitthvað að fara með vera með vesen. Og að fara okkur á flutunum síður. Ég fatt þetta ekki, þetta kostar bara upp mig sjálfa. En nei, ég held þetta sé já. Það maður ekki líka bara gott að þið. Hvað sagði, 2 milljónir? Já, þetta er eitthvað 180 skall eitthvað cirka á mánuði. Einmitt, ég veit ekki, ef ég fyrir að hugsa eins, hverju myndi ég sakna? Ok, maður er aðeins á Twitter, maður er á Instagram. Ertu ekki að spila Fortnite online? Þarna kom það. Ég var að tella niður einhverjum svona samskiptafélag sem ég gæti svo sem alveg kvart, sko, finnst það gaman að vera á, en Fortnite. Ég er náttúrulega að spila Fortnite akkurat núna og það er vesen fyrir mig. Já, ég held að nei. Nei, ég hugsa, nei, þetta er nei hjá mig líka. Ég held að hart nei. Já, Ok. nei. Ég þyrfti aðeins meira pening. Það var á 3. og síðasta. Myndirðu hætta að fara í sturtu eða bað? Það sem eftir er fyrir 1,5 milljón á mánuði. Það sem eftir er, en
Þú mættir hins vegar þrífaði með þvottapoka og vatni en aldrei sápu. Já, þannig að sko Hvað er 1,5 milljónum manni? Já. Þetta getur verið vesen eftir einhver ár að þú ert bara í rónasturtu sko. Nei, en þú getur notað vatn og þvottapoka. Já, það er rónasturta sko. Nei. En þú mættir nota snirtivörur og allt það sko. Já, meinar. Ég meina, hvað ætlar að fara úð ykkur rakspila á hverja táfílu bara endalust? Það gengur ekki. Nei, þetta er nei hjá mér. Ég verð að geta fyrir í sturtu fjandinn hafa og bað og svona. Ég sé blöð fyrir mér eftir klukkutíma skvass hjá mér og honum, hann tekur ykkur lítið þvottapoka. Ertu baðkall? Ertu að kveikja á kertu með það? Nei, ég er nú ekki enn kveikt á kerti en ég hatt ekkert baðið sko. Svona Cat Stevens á fóninn og eitt kerti og aldrei prófað það. Eitt drykkur. Kenny G. Sko, gera eru karlmenn í því? Sko ángríns. Já, og setja þeir svona bublur og kveikja kertum. Já, ég kveikja ekki á kertum en ég fer stundum í freyðibad. En þá er ég ekki að tala um eitthvað karlmenn, bara þá er ég meira að minna nennið því. Já. Því nenni ekki að standa í því. Nei, en það er geggja sko. Það er ótrúlega hreinsandi. Það er ekki langt síðan, ég fór í eitthvað geggja freyðibad, ég var með drykk og ég var með kerti. Ég gerði þetta fyrir ásatt í 365 en þá var ég aðeins í því og ég held að það drepið mér pínlítið. Hvernig varstu bara heim? 10:30? Eitthvað svo les. Já, varstu heim 10:30. Það er svo heitt baði. En Steindi, þetta lítur að vera já fyrir þig. Þú ert nú ekki mikill sturtu gall. Með lagið Finesse og það vil svo skemmtilega til að við erum konum með hinn íslenska Bruno Mars með við síðustu lög Sverrir Bergmann og hans hægri hönd Halldór Gunnar Fjallabróður verið velkonur. Sem er einn íslenski Suits Knight. Já. Það er ríkalegt ef að Halldór var minn hægri hönd með það sem ég nota hann í sko. Já, hann bara sér þetta núna. Já, hann sér allt sem hægri höndi gerir. Þú reynda það ástofn þess að dana, ég held að þú er ekki nota hægri hönduna í einhverja vikur, en það er annan mál. Það er ekki ástæðlausum fyrir að þessi bræðurum mættir hérna. Það var að Þeir eru ekkert komnir í, sko, svona er þetta bara svona. Við erum að halda dampi. Sko, Sverrir komið svo oft. Halldór, þú er nú ekki komið þá oft í F95 blöð. Jó, spila reglulega á gítarum. Það eru loksins þegar hann er mættur, má hann tala það? Já. Þið svöruðu bara báðið fyrir það. Þetta er ekki gangandi klassísku gítar, þetta er maður rödd. Þetta er í fyrst skipti sem ég tala held ég. Já, þú er bara að spila á gítarinn hérna. Þetta er Halldór Gunnar. 7 ár. Í 7 ár. Textasmiður með meiru og fjallabróður. Herðu, lefðu manninum að tala. Já, Halldór, hvað segirðu? Þú ert til allan þáttinn, sko. Já, Halldór, endilega, hvað segirðu? Ég er bara fín. Sko, veðrið úti er í rögglinu núna. Nei, tjók, sorry Halldór. En það var hérna nýtt lag. Já, nýtt lag. Og það heitir Ofboðslega næmur. Ofboðslega næmur. Og sko, við vorum að ræða hér í byrjun þáttar að okkur finnst þetta, okkur finnst líklegt að þetta verði stærri hittari heldur en síðasta lag sem var vinsælasta lagi á landinu. Já, það var bara mjög ánægilegt og ég ætla bara að vera samræðis. Nei. Já, það er svo veist. Ég held það. Já, við erum að fara að spila þetta. Við erum smá. alltaf með góða tilfinningu fyrir þessu félagarnir. Já, en hvað sko, það er nú ekki allir hlustendur F95 blöð sem vita það að þú hefur samið, sko, ert þú að semja lögin? Já, ég hef samið nokkur lög, Já, en til dæmis eins og Ofboðslega næmur, semja þetta saman eða semur þú þetta Halldór eða hvernig Nei, við fórum í sumarbústaðabandið og það var eitthvað svona grúf sem við vorum með og svo hérna bara Hann samt þetta einn. Er hann svolítið Ofboðslega letraður. Og svo ertu náttúrulega með Kveiki með eldana. Rétt. Og Ástin á sér stað. Rétt. Þetta eru, sko, you're a hit machine. Og ég ætla að skemmta mér. Ég ætla að skemmta mér. Þetta eru rosa stór lög. Já. Hann kemur ekki nálægt öðru, sko. Nei, bara hittarar. Hann viðurkennir ekki hitt. Hann og Freki Dór er í harðið samkeppni. Já, það er Hann er svo fallega augu, ég hef ekki séð síðan. So many hits. En sko, bara ef við ekki byrja hérna á að spila bara lagið, leifa fólki að heyra hér, þetta er sem sagt nýjasta lag Albatross sem heitir bara heitir Næmur, eða ekki? Ofboðslega næmur. Hvetjum fólk til að bara, gera út í kant og hækki græðin. Já, hækki núna því ég lofi ykkur að þið dettið í, föstudags gýr. Tjökum á þessu. Svo er sagt nokkur sinnum í læginu við skuldum auglýsingar og svo ætlum við að ræða eins við drengina og ég ætla að henda Svessa í hraðaspurningar hér eftir smástund. 5 staðir. Búðu þig undir tímamóta sumar, sérstaklega fyrir fótboltaáhuga fólk. Við kynnum innkassodeildir karla og kvenna. Meiri umfjöllun, fleiri útsendingar og umfram allt meira fjör. Innkassodeildirnar, meira fjör. Snæland býður upp á það besta frá Kjörís. Gamli ísinn, jarðarberja og vanilu í brauði eða boxi. Shake, bragðarefur með besta nammið og fersk jarðarber. Snæland, Laugavegi og Núpalind.
Það eru margar ástæður fyrir því að hönnuðir velja Slippfélagið, til dæmis þjónustan. Slippfélagið, við höfum málað með Íslandingum í meir en 115 ár. Láttu ekkert stoppa þig. Stuðningslífar, kompressjónbuxur, hlaupasokkar og hlaupaskór. Eirberg Stórhöfða, Eirberg Kringlunni. Pítan Skipholti. Pítan, alltaf fersk. Hefur þú smakkað ljúffengu sumardrykkina okkar? Sjáumst á te og kaffi. Happy hour, happy hour, happy hour 4-7, bjór, léttvín og koktélar. American Bar, staðurinn þinn. BB King og súkkulaði shake. Roadhouse. Kominn tími til að taka til í geymslunni. Ekki henda, endurnýtum. Pantaði bás í kólaportinu. Lifandi markaður í miðbænum. Stöð 2 Sport verður í beinni frá Hlíðarenda á föstudag. Valur, Stjarnan og 19. Ekki missa af höggamagn í Pepsi-mörgunum strax eftir leik. Stöð 2 Sport, besta sæti. Áttu eftir að redda kvöldmatnum? Pantaðu kínverskt takeaway hjá okkur og sæktu á Bíldsöða 12, Phoenix veitingahús sem 5677888. Ætlar að missa af einu stærsta partí ásins? Foreigner, Laugardalshöll, í kvöld. Uppselt í stúku. Miðasala á miði.is. FM 95 Blöð á FM 957. Í samstarfi við Keiluhöllina og Fitnessport. Það hárrétt fyrir að hlusta hér á FM 95 Blöð á FM 957 og þeir eru ennþá hérna hjá okkur Halldór Gunnar og Sverrir Bergmann, ofboðslega næmir báðir tveir. Ofboðslega næmir. Er verið að spila eitthvað í kvöld? Já. Hvað er verið að spila? Sandgerði og Reykjanesbæ, fyrir ekki. Já, ok. Sandgerði og Reykjanesbæ, þannig að eitt ball þá eða? Það svona 2 innkomur í ykkur svona Kostningastuð? Hræfir, að þóra þessu, já. Við vorum spæði okkur vant að bílstjóra. Skuðlarar, beint á skuðlara. Steindi pantaði skuðlara fyrir okkur í daginn þegar við fórum í Reykjanesbæ. 16 að stelpa með pappa sínum sem sót okkur. Æðislega ferð. Því líka stemning aftur í. Það var geggja. En við viljum ekki sleppa ykkur alveg því að við viljum henda Svessa hér í hraðaspurningar. Nú erum við stressaður. Og það vil svo skemmtilega til að ég myndi vera líka ef ég er þú. Góðu vinur okkar Digital Curse aðstoða með þessu Digital Curse eins og hann er kallaðar. En þetta er mjög þægilegt samt. Þú bara hreinsar hugan og segja fyrsta sem þetta er í hugan. Þetta verður vond. Tilbúin? Nei, þetta var ekki vond, ég lofa. Ég meina þú er hreinskilinn maður. Já. Ertu tilbúin? Alls ekki. 1, 2 og uppáhaldsmatur. Kjúklingur. Besta bíómynd allra tíma. Braveheart. Hvað drekkur á djamminu? Bjór. Hefur þið samið ljóð fyrir stelpu í Fjölbraut? Já. Nýlega? Nei, ég er ekki. Nei, þú varst í Fjölbraut líka. Besta hljómsveit allra tíma? Boyz II Men. Hefur þið eyðilagt heilt potsi á móti upp í bústað því að þú ert með svo mikla réttlætiskennd? Rétt. Hvað kveikir í þér? Þú. Uppáhaldslið í ensku? Leeds. Úrvalsdeildinni? Leeds. Ertu það gráður að það hefur staðið heil brauðstöng í þér því þú glemdir að tyggja? Já. Hvað er þetta bara staðfesting á? Hvað mennur ótöggin? Já, hann var svo gráður á leiðinni heim. Hann setti heila brauðstöng og glemdi að tyggja hana. Hefur þingst 8 kíló jólin? Já. Uppáhalds sjónvarpsþættir? Heroes, nei ég veit ekki, nei. Já, fyrst þessi komið bjóðan. Hvort myndir þú sofa hjá rollu og engin frétti það? Eða ekki sofa hjá rollu og allir halda á það að gera það? Sofa hjá rollu og engin frétti það? Nei. Akkur ekki? Já, sofa, já, einmitt. Ok, þú varst henni einskilin. Hann er alltaf sofa hjá rollunni. Já, er kallinn á lausu? Nei. Hefur þú komið til dyra með draslið úti? Já. Hefur þú farið nýlega skemmtistæðasleik? Já. Besti tölvuleikur allra tíma? Hearthstone. Hvort myndir þú drepa Óla Jó eða Halldór Gunnar? Nei. Það er að Halldór Gunnar setur þarna sko. Óli Jó sér í gametíði með honum fyrir þá sem fatt ekki. Óla, ég business is blooming með Halldóri.
Nei, ég get ekki síðustu. Nei, ég get ekki hverju skiptir það. Það var svo Svessi tengið að gerðist eftir að verður deildabjöstrar í Keilu á Prikinu. Ég ætla ekki að fara til það. Hvað er að ykkur? Ætlaði hann að fara með það bara í útaf? Nei, ég hætti við. Kallaður að tippi á hann drasslaðan eða? Já. Tjóðis, rugl er þetta. En já, það kom ímislegt í ljós þarna. Sverri er náttúrulega eitt mesta átvagl. Ég hef komið inn á einn þættinum sem að bara... Mér finnst það rosalegt að þú hafi náð að gleypa heila brauðstöku á þessu tyggjana. Mér finnst það eiginlega bara Hún stóð í, hún var bara hérna í hálsinn. Já, það er bara mjög merkilegt. Ég þarf alltaf að borða eitthvað, sko til margs hvað ég er alltaf gráðið. Ég þarf alltaf að borða eitthvað leina heim og fór einu sinni út í búð, keypti mér heilt brauð og svo túnfisksalat og það áttaði mig á því, ég get ekki borða nættilega leina heim, þannig ég keypti mér líka hérna túnfisksamloku. Bara þess að borða leina heim. Áður en að vara að fara að nýta brauðið með túnfisksalat. Ég er ekki eins og það greint, ég myndi að treysta Sverrir í að vinna átkeppni hvar sem er í heiminum. Já. Það er, hann getur getið pulsu bara ég sé hann í aksjóni, þetta er skeri, sko. Já, þetta er gráðut svín en fallegt svín og drengir, við óskum ykkur innilega til hamingju með nýja lagið, alveg sturlað og það verður stemning í Sandgerði og Reykjanesbæ kvöld. Hér eftir smástund DJ-keppnin okkar rosalega íslenskt slúður, kortmyndur frekar og ég veit ekki hvað og hvað. You know I've given this everything, baby, honestly. Tell me what you've done for my life. For you, baby, done for you, baby, cry for you, baby. But tell me what you've done for me. For you, baby, all for you, baby. This I do, baby. Tell me what you've done for me. Tell me what you've done for me. Þetta er Charlie Puth. Ekkert hvað það er en lagið heitir Done For Me. Rikki, hvað er hann líka? Þú ert að svara fyrir þessu sem dagsumstjóri. Hver er Charlie Puth? Er hann vinsæll? Já, mjög vinsæll. Bara eitthvað frændið? Þetta er svona bara good feel guy og hérna... Hvaðan er hann? Hann er frá Bandaríkjunum. No. Home of the Brave. Herðu, það er komið að kortmetru frekar hér í FM 95 Blö. Og ég var með þess að fatta að það er orðið svolítið langt síðan að ég var með hennar lið sjálfur. Já, einmitt. Að ég hendi hér í, sko, það er einarna sem er svona í grófari kantinu. En, nei, þetta er nú ekkert svo gróft. En það er ekki bara svona eins og þú ert, kallið minn? Nei, ég er nú voða kurteis oftast. Já. Reynið það allavega. Myndirðu fyrir Cass var ekkert gróft? Nei, það var bara virkilega gott. Það er mjög svona þakklátt að fá það af og til, sko. Það koma sterkur inn. Takk. Family Rikki, mættur. Thank you. Algjörlega. Já, en, já, ok, ég ætla bara að byrja á þessum. Það er kortmyndur frekar og fyrsta spurningin, hún er nú ekkert gróf. En svona, svolítið dörti, kortmyndir frekar reykja 3 pakka á dag það sem eftir er ræð ykkar af sígarettum við að drekka 1 fleyga vodka á dag það sem eftir er. Vá, þetta er rosaleg spurning, maður. Þetta er auðvitað fyrir því, Steindi. Þú elskar bæði. Nei, ég er náttúrulega ekki í dag. Þannig að hættur reykja? Já, ég er búin að vera hættur reykja hálft ár. Sem er hrikalega vel gert. Það er vel gert, en þú ert basically að segja að vera fullur upp á hvern einasta dag eða sko, ef þú drekkur fleyga á dag verður maður fögust. Verður ekki full í. Þú treyna hann svolítið í daginn, ekki? Já. Málið er það, þegar ég reykti og batnandi mönnum er bestilega, ég er hættur í dag. Þá var ég að reykja pakk á dag. Og það er nokkuð mikið, ekki? Jú, það er svona... Jú, hann var alltaf með réttu. Já, það er svolítið mikið. 3 pakkar á það, þú basically drepur ekki í, sko. Nei. Bara drepur í og kveikir í næstu. Já, það er svolítið þannig, þú tengir. Það er rosalega. Já, ég reykti náttúrulega. En þú tengir réttunar. Já, reyktið þú ekki? Já. Hvernig reyktið þú? Stórreykingum. Já, ég reykti 2 ár. Á hvað aldri? 18 til 20. Já, þú varst lamin. Hvað varstu með réttu kjæftin? Ég var með réttu kjæftin. Þú var slegin svona úr mér. Það er þetta svakalegt. Sko, málið er það reykjandi Rikki. Það er ekki tækt að vera að drekka hálfan lítra af vodka á dag, sko. Þið veist, en þið þurfa að velja annað. Ég þá svar. Ég þyrfti að henda mér aftur í Marlboro Lights í hörðum. Ok. Ég náttúrulega get ekki, ég ætla aldrei að byrja að reykja aftur. Þannig að ég gæti ekki valið það. Tökum vodkan? Ég tæki vodkan. Það sem ég myndi gera er að ég myndi deila honum. Ég myndi taka 1 glas á mótana, 1 eftir hádegi, 1 svona síðdegis og 1 Þannig að þú væri svona pínu í því allan daginn. Ég væri bara rakur, sko. En ég gæti samt alveg verið að vinna. En pælti á 10. degi röð, Steindi. Já, ég veit það. En maður gæti samt alveg verið að gera, skilu. Þú þarft ekki alltaf að taka von í reykinn. Þú getur púað kannski einu og eina og... Já, reynda fýtt punktur hér. En svo held ég líka, ég held að þetta myndi ekkert skemma fyrir því, sko. Maður þarf að vera kreatív í vinnunum með að skrifa mikið. Þú basically getur aldrei keyrt aftur, sko.
Nei Góður punktur. Getur ekki keyrt, þú ert alltaf í því. En ég held að þetta myndi skila sig vel í vinnunni. Já, frábært, þú kemur þetta með leigubíl. Herðu, það var næsta: aldrei tala íslensku aftur eða aldrei ná hámarki aftur. Þið megið stunda njóta ásta. This one is very difficult. Þið munið aldrei, eins og ég segi, ná hámarki aftur. Exactly, I know what you're saying, Yeah. I'm just trying out, just speaking English, it's okay. Já, þú myndir fara bara beint í enskuna. Já, ég minna Here's Pogba with a pass. Já, þú þurftir að hætta að lýsa, þú þurftir að hætta í vinnunni. Það eru Íslendingar sem eru aðalega bara að nota ensku, sko. Ég gæti ekki heldur verið í útvarpinu, húst. Nei, það er Charlie Puth en... Já, þeir eru báðir fjölmiðlamenn og það myndi ekki nenn að hlusta okkur alltaf á ensku. Nei, þetta er frekar erfitt. En væri þetta ekki bara eðlilegt skref að færa, að vera með þætti á Stöð 2 og á ensku og vera að tala í útvarpinu á ensku og ég minna, er þetta ekki bara eðlilegt skref? Nei, ég mætti nú, húst. Þeir myndu þurfa að hætta fjölmiðlum. Já, það er bara þannig. Það er ljóst. Ég minna, sko, íslenskan deyr út bara eftir 5 ár, sko. Þannig þú ætlar að taka að hætta að tala íslensku? Sko, ég get alltaf fara að vinna hjá pappa sem múrari eða eitthvað, þú veist. Ég myndi örugglega alveg redda mér. Já, ok, þannig að þið eru báður að því að þið ætla að hætta að tala íslensku. Í staðin fyrir hvað aftur? Að ná aldrei eftir hámarki. Það er þreytt, sko, kannski langar mann í eitt króa í viðbót, sko. Kannski, Rikka langar kannski að horfa á gólstöðuna og... Já, ég er nú ekki að tala um það, kannski tala um að fá einn erfingja til viðbótar, sko. Já, þú nota þetta bara, ymmi. Já, varstu ekki að hugsa um fasteignasalan? Nei, alls ekki. Þú var ekkert að fara að setja húsið. Og við erum heldur ekkert að hugsa um hann hér eða tala um hann hér. Nei, alls ekki. Við erum ekki að tala um þeirra, sko, Rikki var ekki að hugsa um þetta þannig að hann var eitthvað að banka upp á heim. Ég þarf að hendin uppsögnarbrefi í fjölmiðlum. Þannig að þú ætlar að tala ensku? Ég þarf að gera það. I have to do that. Þannig að þá ertu að byrja að tala um I'm coming alltaf. Því að hitt heldur áfram. Steindi, hvað tekur þú? Ég held að þetta hámark er ekki bara einhver vitleysa og ég hugsa að ég myndi bara halda íslenskunni. Halda íslenskunni? Ok, ekki sama svari. Þá er það síðasta og já, hvort myndið frekar Pokatotta hvort annan. Þetta er ræðilegt. Og hvað er þetta að spyrja um? Hvað er að gerast núna? Er hún smá gróf? Hvað er að gerast akkur? Hvað er að pokatotta? Ég hef aldrei heyrt þetta. Þetta er bara grænna með tókja milli. Þetta er of mikið, sko. Það er ekki gay, sko. Hvað er tókja milli? Sko, ég og Steindi eru nýbúin að skrifa skets með, sko. Þetta er að versta sem ég heyrt á æfum. Við Steindi erum að skrifa skets sem við ætlum að sína bara ástæðtíðum fyrir að vera veistlustjórar og hann gengur svolítið út á þetta. Þess vegna fékk ég hugmyndina. En kláraði spurninguna. En Steindi var að leika gaurinn, sko. En kláraði svona spurninguna. Þetta er bara pokatotta, sko. Þetta er póka utan limin á hann. Nei, ég er bara svo, þetta er bara flip. Þetta er bara flip. Það er ekki baku. Það er ekki baku þetta. Ég er ekki gay, sko. Það er pókja milli. Það er pókja milli. Þannig er gaurinn, sko. En já. Ok, hvort myndið taka pókan og þú þurftir sem að taka pókan á Junior og Junior þurftir að taka pókan á þig eða myndið leka myndband að ykkur úr svefnherberginu á neti? What? Ég held að Er þetta bara í eitt skiptið? En ef það myndi leka þetta myndband þá ertu bara með konunniðinni að vera heima Ekki nefnum að setja að taka upp með einhverjum öðrum Ég veit ekki hvað þetta að gera Nei, ég held kannski að vera að tala með af okkur Rikka Nei Ég meina, er það ekki mjög eðlilegt Kemst það upp ef ég pokatotta Steinda það? Hvað er það að spá í þessu? Nennur þú núna bara að segja póka? Já, kemst það upp ef ég póka Steinda? Kallar þetta bara póka? Þú vorst að segja mér að gera það Það varst að bara kalla þetta póka Hann var að segja mér póka Það er 100 sinni verra að þú ætti að segja ef ég myndi póka Steinda Pókan Herðu, hérna getur við bara klára að svara þessu ég ætla að byrja á þér ekki Hvað færði þig? Herðu, ég held hverslags póki er þetta? Má þetta vera Gamli góði græni nammi póki eins og var notaði gamla þetta Eða nóatorspóki eða einhvers konar póki Eða bara nammi pókin sem er núna í bæti póka Steindi, settu í stellingar Þú ætlar að í pókan? Já, ég ætla ekki að láta leka eitthvað staðar af mér á netið, sko Það er ljóst Aldrei Í hver er maður? Í hvað er maður mættur? Sko, eina sem ég fór alltaf að hugsa núna Það myndi eitthvað senda mig bara að var að leka netið þetta með Rikka með maður Eða það í alvegli Ég veit ekki hvað, myndi maður hlæja myndbandinu eða myndi maður finna til eða hvernig væri staðan á maður að horfa á það Ég myndi basically segja, Rikki Ég myndi náttúrulega ringja og peppa þig, sko og segja bara það er ekkert að þessum Ég myndi alltaf segja bara, Rikki, ég myndi ekki deila þessu lengra nema þú sæki pókan, sko Það er alveg hreinu Steindi, tekur þú pókan eða netið?
Já, sko, það fer rosalega, við erum ekki búin að ræða neitt þetta vídeo, af því það fer rosalega mikið eftir hvernig vídeo er. Það bara, þú veist, það sést. Já, ég veit að sést, en ég meina, þú veist, er þetta... Bara nákvæmlegs vídeo á Kim Kardashian. Já, þú veist, þetta er eðlilega samfarir og... Ég veit ekki hvernig þú ert í svefnherberginu. En Steindi, ég er bara algjör wildcard. Ég er bara wildcard, það er bara þannig. Myndir alveg taka netið að leka? Nei, sko, það er náttúrulega ekkert skemmtilegt heldur. Ég veit ekki, ég myndi ekki taka bara græna nammibókun á Rikard. Getur farið bara í lagið að Við myndum svo alltaf fara á pubin svo að hlæja þessu. Nei, aldrei. Það er bara gaman að þessu. Nei. Þetta verður bara stuð. Eitt nammibóki, maður. Þetta er bara flei. Hann er ekkert gay, þetta er bara flei. Nei, þetta er bara bóka millikallin. Pist. Nei, ég minna Herbert Guðmunds er á morgun í Keiluhöllinni Egilshöll klukkan 10. Frýtt inn og happy hour á barnum. Sjáumst. Það er opið allan sólarhringinn í Hagkaup Skeifunni og Hagkaup Garðabæ. Hagkaup. Meira opið. Alla daga. Hæ, Dísi Jakobs hér, en ég ætla að spila Peroni tónleikaröð Hverfisbarsins núna á föstudaginn. Tónleikarnir byrja klukkan 10, það er 2 fyrir 1 af Peroni meðan tónleikunum stendur og frítt inn meðan húsrúm leyfir. Sjáumst á Hverfisbarnum á föstudaginn. Þú og félagarnir. Roadhouse. Við seljum kannski ekki ferskasta mangóið eða rauðustu jarðarberin, en við erum með ódýrasta eldsneytið án skilyrða. Opið allan sólarhringinn. Atlandsolja, Kaplakrika. Hæ, Hallbera landsliðskona í fótbolta hér. Fannst þér auglýsingi mín orðin þreytt? Hér er ný. Walk On, Borgatúni 29 og Smáratorgi í Kópavogi. Hollur og ferskur asísku matur. GoMobile appið stækkar á hverjum degi. Nú farðu líka innegn af öllum viðskiptum á Dirty Burger & Ribs, sælkera staður sem sérhæfir sig í framleiðslu á hambúrgurum, rifjum og kjúklingavængjum. Náðu í GoMobile appið, tengdu kortið þitt og byrjaði að safna. Happy hour, happy hour, happy hour 4-7, bjór, léttvín og koktélar. American Bar, staðurinn þinn. Inkasso kynnir í fyrsta skipti á Íslandi. Inkasso-deild karla og Inkasso-deild kvenna. Meiri umfjöllun, fleiri útsendingar og umfram allt meira fjör. Inkasso-deildirnar, meira fjör. Hvað er í kvöldmatinn? Farðinn á eldumrétt.is og kynntuðu matsela næstu viku. Eldum rétt. Engin búðarferð, ekkert mál. Búum til augnablik og eldum rétt. Frítt kaffi mæ sem kom á okkar bæ. Kondi kaffi, kondi korni. Kornið bakari. Uppáhalds kokteillin. Slipparinn. Ætlar að missa af einu stærsta partí ásins? Foreigner, Laugardalshöll, í kvöld. Uppselt í stúku. Miðasala á miði.is. Þú ert að hlusta á FM 95 Blö. See you in your world and I'm caught in the middle. Let's get lonely together. Þetta er Rita Ora og Avicii. Þetta er svona eitt síðasti slagurinn frá Avicii. Og ef þið er ekki búin að sjá heimildamyndina hann á Netflix, þá skora ég okkur að kíkja á hana. Já, hann inni. Hún er mögnum maður. Hann var haldinn miklum kvíðagríi, strákurinn. En það er eins og að komið að, talandum Avicii. Honum til heiðurs. Já, það er komið að DJ-keppni FM 95 Blö. Og hún hefur ekki verið lengi. Þetta er ekki flókið, við fáum 90 sekúndur. Hann má gera hvað sem er á 90 sekúndum. Já, akkurat. Og svo er þetta í ykkar höndum, kæru hlustendur. Þið þingið í 511-0957 og kjósið, hvaða sirpa ykkur fannst best, hvað kom ykkur í mesta gýrin? Já, það sem við vorum að tala um áðan, við ekki, er að það er komað, það er þriggja helgi. Þannig að þetta snýst hörðu það, hvíta svona helgi. Já, þannig að snýst dálítið hvaða sirpa er að fara að koma þér í mesta gýrin. Mín er að fara að koma öllum í rosalega gýr. Já, ég náttúrulega er með baneitra sirpu og Rikki, þú segist líka að vera með baneitra. Það þarf að koma inn á eitt með þína sem við gerum eftir. Nó, bittu. Já, það er bara svindli gangi. Já, ég kom ekki nálægt henni. Nei, bara það aðstóð til bæ. Ég var að mixa fyrir mig og Blöð og svo kemur stendi. Herri, ég læt annan mixa fyrir mig bara. Já, en hvernig getur það verið svindl? Því að það hljóta allir að þurfa að vera með sama plattform. Það segir sér bínu sjálf. Svo keppni sér jöfn. En byrju, 90 sek, 3 lög.
Já, en það hlutir að vera sama plattform fyrir alla þrjá. Nei, ég meina ég hef ekki að senda mig og Blue til David Guetta, sko. Málega það, ég heyrði Ásgeir Orra, mjög góða vinur mínum, ég sagði, hei, hefurðu 10 mínútur? Hann bara, já, ég er upp í stúdíói. Ok, geturðu hjálpa mér að mixa þessi 3 lög? Það hjálpa ekki aðeins heldur en að Rikki G sé að taka ykkur lög á YouTube fyrir okkur. Já, ég segi, ég ætla samt að vinna þig, leifum Sirpónum að tala. Þú ert með það léleg lög. Leifum Sirpónum að tala. Við byrjum á Rikka, hann er gestur hér, þannig að Rikki, þú ert fyrstur, er eitthvað sem þú vilt segja fyrir þína DJ-sirpu? Nei, þetta er bara allt svona nýtt, allt current og ef þessi 3 sirpulög koma ekki gýrin fyrir helgina þá kemur það ekkert og ég beðist afsökunar ef þú fara að taka slökunarhelgi þá er það off ef þú hlustar. Það er bara þannig. Vá, stór orð hjá Richard. Rikka G hér í FM 95 Blö og já, ef þið fíla hana þá getið þið kosið hann á eftir í 511-0957. Það er mjög leiðilegt að segja frá því en þetta á ekki breyk. Þetta búm þetta klikkaði þar. Hvað sagði þetta? Tiesto? Gerði lítið fyrir mig. En áður við fáum sirpuna hans Steinda sem var mixað út í bæja þá ætla ég að fara hérna í mína stráng heiðulegu sirpu sem að Rikki G mixaði fyrir mig hér í dag og já, þetta kemur mér allavega í gýrin og vonandi ykkur hlustendur. Tjekkum á þessu. Ég ætla að taka bara, ég ætla ekki að vera með niður eins og þig, ég er mest að góð sirpa í öflu. Já, það var hérna Dr. Alban, Free, svo var ég með The Smooth Criminal og svo, já, Rihanna. Sko, hvað segir Cheater? Cheater, Man Eater. Ég náttúrulega lít alls ekki á það að þetta sé svindla, að mixa þetta með einhverjum öðrum en Rikka. En málið það, ég tók rosalegan sjens. Já, rosalegan sjens að láta mixa þetta út í bæ. Já, en ég tók hrikalega mikið sjens. Að manni í stúdíói. Já, ég er rosalegur aðdáandi hennar Guðnýju Maríu sem er eins og Haldur Gunnar og Frikki Dór er að hit með sín og hún var að koma með nýjan bengur nýlega sem heitir Nú fer ég helgafrí og ég er að keyra á því lagi og það er eitt af mínum uppáhaldslögum akkurat núna og já, ég segi bara skulum bara setja á sirpuna Steinda og svo er það 511-0957 tjekkum á þessum. Þú getur ekki fundið þessa útgáfa lægin á YouTube eins og við þurfum að vinna. Nei, áttum maður ekki að mixa sirpu? Nei, Rikki mixar, það er reglunda. En þetta er ykkar höndum, kæru hlustendur 511-0957 og ég að Blö, heiðalög menn er að svindlarinn. Tjekkum á þessu. FM, góðan daginn. Fólki lítur að kjósa svindlarinn. Halló. Okkur heyrist ekki hérna, Rikki. Það er að íta á þess að takka hérna, Rikki. That was my vote, maður. Svona, halló, FM. Já, sæli. Herðu, þetta er easy. Þetta er Steindi sjálfsögðu. Djöfullar ég ánægð með þig. Ég segi bara að það er komið helgafrí. Ég vótt ekki að gefa svindlarunum bara atkvæði. Það er bannað. En takk fyrir að ringja. Bye. Fáum hér næsta FM. Það var svaðaleg sirpa, sko. Halló. Já, sælir. Já, sælir. Hvaða sirpa kom þér í gýrin? Herru, þetta er klálega Steindi. Já, það er June komið 2 prigg. Djöfullar ég ánægð með þetta. Sko, hann þekkir ekki samtjarna keppni, sko. Við viljum að fá næsta, takk fyrir að ringja. Ok, maður segja, ég með heyrstu bara liður að koma í gýrin. FM. Já, góðan daginn. Já, góðan daginn. Hvaða sirpa kom þér í gýrin? Er Steindi var hana? Já. Það er hann. Til hann ekki vinur, þú farið mitt að... Já, djöfullar ég ánægð með þetta. Það er mjög stutt í að það veri 1-1 að ég sé lamin og að lemja eitthvað. Sko, en uppi hvað vil ég hafa þetta? 5 eða 30? Þetta er 5. FM. Halló. Þessi tatt út. FM. Halló. Halló. Hvaða sirpa kom þér í gýrin? Herðu. Já. Halló. Hvaða sirpa kom þér í gýrin? Hann heyrir ekki okkur. FM. Nei, góðan daginn. Já, góðan daginn. Hver fær þitt atkvæði í DJ-keppni FM 95 Blö? Það er frekar auðvelt, sko. Það er Fortnite Steindi. Yes! Jöfnvöld ég ánægð með þetta. Þetta var fellow Fortnite-spilari. Þetta var gefins atkvæði. Ég vissi ekki eins og það væri Fortnite inn í þessu. Takk fyrir að ringja. Og það fáum við síðasta FM, góðan daginn. Já, góðan daginn. Já, góðan daginn. Herri, þetta er 100% Steindi. Það er dögt. Þetta er frábært hjá svindlarinn. Það var glæsilegt hjá svindlarinn. Það hljómar eins og ég þurfa að setja þetta netur.
Gerðu vel við þig og þína í hádeginu með góðum mat frá Indisauka. Indisauki.is. Og þarftu ekki að snirta garðinn? Hekkklippur og sláttuorð eru á 20% afslætti. Garðpartíð byrjar í Bíkó. Pist! Nei, ég meina, Herbert Guðmunds á morgun í Keiluhöllinni Egilshöll klukkan 10. Frítt inn og happy hour á barnum. Sjáumst. Náttúrulegar lausnir. Jurtaapótek, Skipholtið 33. Loksins á Íslandi. Clay augndroppar frá Clear Eyes. Fást nú í apótekum. Fáum okkur pizzu. Pizzan. Sími 578 88 88. Bifreiðir.is, varalhuttir á verkstæði með allt fyrir þýska bifreiðar. HGA varalhuttir og þjónusta í 18 ár. Vildapuntasafnarar fá fjórfalda vildarpunta Icelandair hjá Ólís og OB alla hvítasunnuhelgina. Dældu inn á draumaferðina. Ólís, vinur við veginn. Hæ, Dísi Jakobs hér, en ég ætla að spila Peroni tónleikaröð Hverfisbarsins núna á föstudaginn. Tónleikarnir byrja klukkan 10, það er 2 fyrir 1 af Peroni meðan tónleikarnum stendur og frítt inn meðan húsrúm leyfir. Sjáumst á Hverfisbarnum á föstudaginn. Dalakofinn Laugum Reykjadal með hamborgara, pítsur og heimilismat í hádeginu. Dalakofinn Laugum Reykjadal. Fiddi Barbecue Special. Já, hún sko algjörlega einstök. Eldsmiðja. Frítt kaffi mæ sem kom á okkar bæ. Komdu í kaffi, komdu í korni. Kornið bakari. Ætlar að missa af einu stærsta partí ásins? Foreigner, Laugardalshöll, í kvöld. Uppselt í stúku. Miðasala á miði.is. FM 95 Blöð á FM 957. Í samstarfi við Keiluhöllina og Fitnessport. Mikið rétt fyrir að hlusta á FM 95 Blöð hér á FM 957 og við þökkum ykkur kærlega fyrir það. Klukkan er, 20 mínútur yfir 16, við höfum 40 mínútur eftir af, þessum þætti. Vá. Svo er það bara beint á hlýðarenda, það er Valur Stjarnan. Já, þú heldur mig Val. Já, það er áfram Valur. Heldur mig Val? Já. Af hverju ertu þá eiginlega með framtennur? Þessi Þetta var jafn slagt og svindli. Hvernig fannst þér þessi? Það þarf að nota hana. Við erum að skemmta á herrakvöldi Þórs á Akureyri á morgun, en ég ætla að vona að nota hann ekki. Ég ætla að vona þér ekki að hlusta. Við erum að hætta við giggið. Já, Riki, þú ert að fara að hendi spurningakeppni Rikka G? Nei, Rikkarans. Rikkarans, þá ég bara að gleyma þessu. Ekki segja spurningakeppni Rikkarans. Nei, það er bara það gengur ekki, sko. Það verður að vera Rikkarans. Það verður að vera Rikkarans, ok. Hans liður núna og hann ræður. Konceptið er King of Warney. King of Warney. Það er svolítið eigilslegt eitthvað. Það er ekki komið sumar? Já, fyrir það. Ég málega það er ekki komið sumar. Það er einhvern veginn bara vor hérna á sumrin. Með hvernig veðrið núna þá er svona eiginlega ennþá vor. Það er eiginlega bara haust. Já, hugsaum bara, þetta er svona vor/sumar. Þetta er alls svona spurningar. Ég ætla að fara strax í fyrstu. Þetta er keppni sem við viljum vinna. Númer 1. Hefur þú farið í ísbúð seint á sumarkvöldu og fengið bragðaref að því þú seldir það verður búið að vera svo heitt og gott veður fyrir daginn? Geggjuspurning. Það er bara einn besta spurning sem ég en hvað ég skil ekki? Bara hefur maður farið og fengið sér bragðar og hvað? Já, bara klukkan 10 bara, þetta er búið heitt í dag maður. Það er bara bragðaref til þess að kjalla með maður. Vá. Já, herru, ég hef gert svo klikkaður ekki. Þú hefur gert svo geðugur. Rikkarinn. Ég segja já á þessu. Já, það er punktur að báða. Fengið með bragðaref sent að kvöldi. Hefur þú verið á rölti úti á sumarkvöldi eða vorkvöldi og fengið fiðring í hann við lyktina nýslegnu grasi? Íbarasta. Nei. Hvað var þetta? King of Warney? Bara King of War. Nei, ég er ekki grasperri, sko. Nei, ég bara... Ekki svona smá fiðringur, bara svona? Það verður að lampa úti og finna einhverja lykt og... Svona nýslegnu grasi, svona. Hvað, hefur þú lent í það? Já. Í alvörunni? Já. Hvað ertu að tala um? Hefur þú lent í því? Já, svona, þú veist, finn bara svona sumar ilma grasi og ég bara fengið aðeins svona smá fiðring. Já, ok, þetta er Þetta segja mér að lykt af nýslegnu hegi komið til það segja það í betur kannski hegi, það er svolítið sveitt en bara svona nýslegið gras. Já, það er sveitt og ógeðslegt maður, allt annað þetta er gras. En þú finnur bara lykt af grilluðum pulsum, ertu þá bara alveg ferð á 4 eða? Nei, alls ekki, en bara grasið það er bara... En sko, ég dæmið ekki, en þetta er ekki punktur á mig, þetta verður ekki gert neitt fyrir mig. Ég dæmið örlítið, en ég ætla að segja nei. Nei, það er ekki punktur.
Hefur hendinu Laugaveginn í maímánuði með rúður skrúaða niður og tónlistina hátt stilta með eina hönd á stýri? Já, það nú dottin. Nokkur ár síðan, sant? Ég held ég bara aldrei gert það. Það pottet gæst á Sauðárkróki hjá mér, sko. Já, bara rauðin Hyundai Kona. Ég dæmi ekki neitt sem gerist þar með aðra hönd á stýri, en nei, kannski ekki tónlistin í bótt. Ég hef ekki svona hátt stilt að fólk heyrir svona, þú veist, þú heyrir. Nei, ef ég var að hreinskilna. Nei, ég held ég hef ekki tekið það. Nei, sko... Á Laugaveginn. Það var ekki, ég hef aldrei verið partur af svona rúndan í Laugaveg stemningu, sko. Þetta var nú ekki þannig. Nei, þetta ekki punktur á mig. Nei. Hefur þú gert þetta ekki það? Já. Þú hefur gert það? Möstu 323F með svona augu sem, svona ljós sem opnuðust. Þú ert bara fjólublár marút snakkpókir ekki, það hann þetta. Rikki king of warning, man. Þú ert með jáð öllum. Herru, það 1-1 hjá ykkur allavega. Já. Þú verður komið 4 stig. Já. Ég er bara múna 3 spurningar. Já, þú ert það mikill warning kongur og þú verður samt komið 4. Já, þú verður komið 10 stig eftir 4 spurningar. 4. spurning, hefur þú notið ástafið lag sem kemur fyrir spring eða summer í textanum? Já, Jó, það er náttúrulega líklegt. Það? Er það algengt í lögum að komi spring eða summer fram í textanum? Nei, ég fór að hugsa þetta getur verið Summer of 69 með Bryan Adams, aldrei gert þar. Það er mjög skrítið. Hot time, Summer in the City. Nei, ég var ekki byrjað að gera það þegar það var vinsælt. Ekki fættur. Er ekki svolítið skrítið að vera? Ég held sér nei hjá mér. Gerið það mikið með músík? Nei. Ef ég var hreinskilinn. Nei, ég verð að segja nei á þetta. Það hefur alveg komið fyrir en ég hendi ekkert á eitthvað playlist að það er ekki upp í rúm, sko. Nú, en ef þú verið með Summer á þegar þú ert að gera það? Já, einu svona að tjósa rekka. Það er smá eins og það hafi bara hleyft einhverju 3 16 ára strákur inn í stúdíu þegar á tónu. Hvaða Summer-lag? Var eitthvað svona Springtime is here eitthvað, mann er ekki með hverju með það var allavega að koma eitthvað spring nokkur sem við eitthvað bjóðið til spurninguna. Sárvorkinu konuðin. Bara hvað er að gerast hérna maður? Nei, ok, það er ekki búndur í okkur. Það er ennþá 1-1. Hefurðu hendir í Nauthólsvíkina þegar að hitast í nær 13 gráðum á sól og þú ert skellir hlægandi? Já. Farið í Nauthólsvíkina. Þetta hef ég gert, sko, málega það. Ég var ekkert skellir hlægjandi. Það sem er sniðugt að gera, ef þú ert að vinna mikið með 10-13 gráður eins og við erum að gera þetta á Íslandi, þá ámaður bara feika föngi. Þú verður bara að fara í hlýðraból og stöðbuxur og býta þess á jakslinn, sko. Bara til að geta gert það, annars getur ekki gert það. Punktur á báða. Hefur hendir í sund í sól og blíðu gaggjert til þess að fara engung á sólbekk í kringum konur sem vilja tana á barminn? Nei. Hvað mesta pervert í heimi skrifaði hann texta? Tan á barminn. Og Rikki samt þetta? Ekki skrifaði, varst í tölunni og skrifaði tan á barminn. Já. Tekur það bara á því? Það var ekki svona... Ég tók ákveð að taka barminn brjóstinn en ég ætlaði að vera kurteisinn. Tan á brjóst? Þið hefur ekki gert það. Hvar er einhver kona að tan á sér brjóstinn í sundlu? Ég ætla ekki að svona spyrja þér ekki því ég vil ekki heyra svarið. En þú hefur vantarlega gert það. Fyrir mér næsta spurningu. 7. Hvar er ég stað? Það er ennþá nýfjamt. Hvernig er staðan? 2-2. Já, því við fengið okkur bræðari og að fara í Nauthólsvíkina. Númer 7. Hefur þú bóðið stelpu heim í mat á vorið eða sumarkvöldi og eru búin að googla hvaða matur og drykkur kveikir í henni? Valið verður síðan til dæmis ostrur og Southern Comfort í lime. Hæ? Er þetta eitthvað sem þetta er eitthvað beint á þig, veit þið? Nei, þetta er talað um ostrur og ekki kynkvöld og Southern Comfort líka. Þetta er verstaspurninga sem við varum í. Veitu, hvað meinar þið? Það talað um ostrur og ekki kynkvöld og Southern Comfort líka. Það er svona... Já, þannig að þú við hliðina að reyna að koma. Hann að maður bauði ykkur í stelp í mat og maður hafði eitthvað sem gerir hann að grafa. Ég tók bara sem dæmi, þú veist, þetta getur að hafa verið eitthvað annað. Hvítlaugur til dæmis svona, þú veist? Nei, ég hef, ég kann ekki eins og, ég kann að sjóða pulsur og ég get gert, svona, kjúklingabringur í George Foreman grilli, þannig að nei, ég hef ekki verið þetta er yfir bara ógeðslegasta keppni sem ég tekið átt í. Það er, semst, nei okkur báða. Já, við erum lítið fyrir að vera með Southern Comfort og ostrur heima hjá okkur að bjóða. 3 spurningar eftir, það er nýfjaft. Það er það lengsta spurning ég kemd allar tíma. Það var veldu einan. Hefur þið tekið hey af nýslegnu grasi og sett innan á þið niðri? Það, sko, Rikki, nú ég er orðlaus. Rikki,
Hvað að gerast þetta? Nú er þetta eitthvað ruggla? Ég orðlaus. Ekki segja mér þú að gera þetta. Þú hefur gert það. Já, pottitt. Segðu mér þú að verið krakki eða eitthvað. Ég hef gert það. Já, Af hverju? Til að klæja eða? Nei, bara svona, þú veist það, svona nýslegi hei á kvöldi til, það er svona kalt. Þú setur ekki bara tippa og þetta er kallt vatn í krananum eða eitthvað. Nú verð ég bara Hvað er að gerast? Hann er að velja spurningar sem hann hefur gert sjálfur. Nei, ég hef ekki tekið. Hvað sagðirðu? Nýslegi hei að kvöldi til og setta inn á. En hvenær gerur þetta? Það er ykkur 16-17 ár síðan eitthvað. Næja, og stólingur. En en þú settir, það var bara svona rækt og kallt. Já. Ég ætla bara að hafa eina spurningu viðbót. Nei, klára þetta. Þetta er langt svo ákvæmlega. Já, þú verður að klára, það eru tværi viðbót. Það er það jæmt hjá okkur. Ok. Við veitum að Rikki byrjar að svita. Það er aldrei letið í klæðinu. Málega það, ég veit bara að 100% þú hefur gert báða þessa hluti. Nú er ég bara forviti, hvað er lagist? Hún er ekki svo grófin. Hefur þetta ekki útidrykki 101 og nána sleppti að fara inn á skemmtistað sem þetta rávar bara með áfengi þér finnst veðrið svo gott. Já, þetta Þetta kannast ná flestir við velji. Menninganótt á yngri árum 3-3. Já, en það beint í næstu. 3 af 13. Beint í næstu, ég hleyra næstu spurning. Og loka spurning. Hefur notið ástæði tjaldi á Íslandi í Hawaii-skipt og ber á neðan? En það er alveg eitthvað definitíð sem þú hefur gert. Er það ekki eitthvað sem þú hefur gert? Þið hafið sest Þú hefur gert það? Hvað var 3-3? Það var bara förum bara í lag. Það var 13-3 fyrir Rikka. Maður sjá spurningalista eða þess? Nei, þetta er bara tíðina. Nei, við verðum að eiga. Þú verður áfram að senda þennan post á. Við verðum að eiga þessa keppni. Farðu bara í lag. Farðu í lag. Þetta er hún Eleni Forera. Akkurat. Harði eftir á King of Warni hérna, Rikka. Gleymum þessu bara strax. Nei, þetta er eitt af skrítnasta sílendi. En fallegt, einhverja síður. Það fór 3-3 hjá okkur. Það fór 3-3 ykkur. Jafntefli hjá okkur. En málega er að þetta, sko það var bara eitt King of Warni. Já, ég er að segja það. Þetta var löngu hægt að snúast stíginn. Þetta fór basically að snúast Ég var svona forvitin, hvað var næsta spurning? Ég vissi það ekki að ég geta. Þetta mátti vera 20 spurningar mín. Eftir ég fattaði að hafa múin að gera allt. Já, djöfull var þetta ógeðslega fyndi. En herru, strákar, hérna, ég með ágætis fréttir DJ-sirpan sem ég pakkaði eitthvað saman með hann. Ég nenni ekki, ég fyrir vond skapa á þessari svindlumræðu. Ég er að íta núna að því ég er búin að fá mikið af fyrirspurnum. Ég er að íta á tweet núna, að fólk geti keyrt sig í gang fyrir helgi og síðan á Twitter. Það má eiginlega segja að Stop It Go hafi unnið DJ-keppnina í dag. Það var ekki Steindi Junior. Já, það er bara svona, hvernig, já, að sjálfsög. Ég ætla ekki að taka neitt úr þessu. Ásgeir Orri átti, ég átti lagavölin en hann átti sirpuna. Já, hvar fæ ég til dæmis þess að útgáfa Jammy kvöld? Af því að nú hef ég sungið þetta með þér okkur einasta geggi núna í 3 ár, ég hef aldrei heyrt þetta. Já, þetta er geggi útgáfa. En við ætlum að fara í sturlaða staðrendir eða hrossaskítur. Ég ákvað að nýta mér að Gilsarins ekki hérna og ég veit að Rikki er huge fan. Akkurat. Þannig að, já, það er bæði í ykkar höndum, drengir og hlustenda, að fatta hvað er kjaftaði. Eru þið tilbúnir? Hlustendur tilbúnir? Já. Þá byrjum við. Þetta verður spurningakefnin. Fyrsta sturlaða staðrendin, það hefur enginn séð gíraffa synda. Damn good question, Dutch. Ég hef séð gíraffa svona hálónunum í vatni. Ekki synda, það er ekki það sama. Ég meina, hvað er að tala um að maður bara hendi í baksundi? Ég meina, er ekki hvað 20 metrar á hæði eða eitthvað? Það eru mjög háir, langan háls. Ok, þetta er heiðalegt. En það er ein bullshit, eða ekki? Það er hrossaskítur. Já, það er eitt hrossaskítur. Svo er það er maður í Noregi sem hefur farið og skitið í gólfhólur í 10 ár á þess að nást. Og þetta er bara vesen.
En ég meina, nú eru þið miklu golfara. Nú fylgist ég mikið með golffréttum. Þetta hef ég aldrei séð að heyrt. En hefur þið lent í að fara með hendinu ofan í hóla, sækja kúlu og þú kemur upp með kúk? Ég enda fyrirvilt ekki til Vestmannaeyja eftir Vestmannaeyja að spila golf. Nei, ég held að þeir hljótu nú að hreinsa það sjálfið. Þetta að tjekka. En eru Eyjamenn að skýta í hólurnar eða? Ekki Eyjamenn. Nei, það er bara ljótt fólk. Já, einmitt. Ég ætla að vona að sé enginn að fara að taka þetta upp. Ég hef ekki heyrt ennþá, en ok. Það eru 200 sinnum fleiri sýklar á lyklaborði en á klósettsetu. Þetta, ég veist að ég held að þessi dagsatt, þetta er ekki hrossskítur. Ég held ekki. Bara það, ég er með mína eigin fartölu samt. Ég vill ekki vera, sko, eins og Riki, nú ert þú á lyklaborði sem allir ánóta. Ég líka. Já, ég vil ekki vera að sleikja pittana eftir það, sko. En ef þú ættir að velja núna að sleikja þetta lyklaborð hér eða fara inn á klósettið og sleikja setunar, hvort myndur þú taka? Ég myndi alltaf sleikja lyklaborðið og það myndir flest allir gera það. En samt er það verra, spáði. Það er samt verra. Já, það er reyndar, en ég held að sé líka á tungunum á fólki og fólk er í sleik mikið, menn Sverrir Bergmann er mikið í sleik, hann er ekki síklarhættur. Nei, hann er kannilega ekki hrættur síkla og hann er líka mikið á lyklaborðum. Þá er það næsta, allir sniglar halda upp á afmæli sitt. Mikið vona ég að þetta sé rétt. Við sko, ég væri til að krassa afmæli. Það lítur að vera svo mikið bull. Þessi lítur að vera raungjaður, af því að málið það meina hvað, það tækja á ára undirbúa veisluna. Við sko, hreyfa sig hægt. Þarf ekki að, býtu hvað heldur að sé allir með hatta og bara tónlist og vera að slá í svona píanata? Hvernig hatta eru på afmæli? Hefur þessi snigil baka köku eða? Það er náttúrulega einhverjir sem hafa rannsakað það, sem fylgist með sniglum að það er greinilega komin afmæli eða eitthvað því að þeir hópa saman eða eitthvað, ég veit það ekki. Það hlýtur að vera það bakur ágískun að sé afmæli. Þetta er mest að kæfta það sem ég heyrt. Þetta getur ekki verið satt. Þá var það næsta, þú verður gáðari á að tala við sjálfa þig. Já, þetta getur alveg verið rétt. Þetta getur ekki verið rétt, af því að þá væri ég basically bara Albert Einstein 2018 sko. Nei, þú náttúrulega ert það vitlaus, þú verður bara aðeins gáðari, fattar þú? Það er ekki að tala um að þú talar við sjálfa, þú verður gáðari. Þú er bara aðeins gáðari en þú ert. Ég held að þetta sé rétt. Sigrún heldur ofta að ég sé í símanum að því ég bara tala við. Ég tala mikið við sjálfa. Ég tala mikið við sjálfa. Já, ég líka. Ég hef sagt upp á til sjálf mig, við verðum þeskjurreit og ég svaraði bara rétt. Það er reyndar svolítið svona Patrick Bateman. Já, málið er að ég ætla munum að ég svara mér ekki. Þá ertu farin að tala, þá ertu hann tvíklóð sko. Ég hef svarað mér. Já. Ég viðurkenna. Aldrei. Svo er það síðasta, fólk missir samband við 2 vini sína að meðaltali þegar það byrjar í sambandi. Já, það er, ég myndi að segja að það gefa alveg auðvitað sko. Þetta er svo auðvelt sko. Þetta er svo auðvelt í dag. Þú ætlar að gíska á sniglana, ég veit það. Getur þú gefið okkur og hlustundum bara svona farið... Stikkorð, það er enginn sem gíra frá synda, það er maður að skýta í golfhólur í 10 ár í Noregi. Það eru 200 sinnum fleiri sýklar á lyklaborði heldur en á klósettsetu. Þú voru gáðar að tala við sjálfan sig, allir sniglar halda upp á afmæli sitt og fólk missir samband við 2 vini sína á meðaltali. Nei, blöður að trolla. Ég ætla að segja að þetta sé golfkúkarinn. Ég líka. Allir eru báðum eins? Já, ég fatta þetta núna. Þeir segja báðir golfkúkarinn? Já. Hjúkett, ég held ég var í vesinni því þetta er sjálfsögða að sniglar halda ekkert Hallbera landslískona í fótbolta hér. Strákarnir eru kannski að fara til Rússlands. Ég er að fara á Walk-on. Walk-on, Borgatúni 29 og Smáratorgi Kópavogi. Hollur og ferskur asísku matur. Apótekarinn býður 15% afslátt af öllum 204 stykja pakningum af Nicotinell lyfjatyggigúmíi í maí. Apótekarinn, lægra verð. Bacon quesadilla á alltaf vel við. Taco Bell. Það er ljóst að hollenska liðið er búið að styrkja sig töluvert frá síðustu umferð. Það eru rúmlega 9.000 mann sem hafa bæst við liðið síðan þá og verður sérstaklega forvitnilegt að fylgjast með gömlu kempunni Silke van Dieter. Hún er 59 ára gömul skrifstofukona frá Rotterdam. Svo er leikmaður númer 38.921, Hans Keller. Hann kemur reynda frá Noregi en keppir fyrir Holland í þessari umferð. Það verður spennandi að sjá hvernig hann fellur inn í belgíska liðið. En það hefur oft reynst erfitt að fá liðsauka annars staðar frá. Potturinn stefnir í 9,5 milljarða. Eurojackpot, Evrópukeppnin í heppni, alla föstudaga. Kennarafræði við Háskólan á Akureyri býður upp á leikskóla, grunnskóla og íþróttakjörsvið. Kynntu þér kennarafræði á unak.is. Háskólinn á Akureyri. Vildapuntasafnarar fá fjórfalda vildarpunta Icelandair hjá Ólís og OB alla hvítasunnuhelgina. Dældu inn á draumaferðina. Ólís, vinur við veginn.
Nei, ég meina, Herbert Guðmunds á morgun í Keiluhöllinni Egilshöll klukkan 10. Frítt inn og happy hour á barnum. Sjáumst. Reykskynjarar á hvert heimili. Glowey, Ármúla 19. Bílsson, sérhæft og votta þjónustuverkstæði sem uppfyllir allar ströngustu kröfur Volkswagen og Skoda. Bílsson, Klettálsi. Í kvöld á Stöð 2, kosninga, American Idol, satt eða logið, frábær skemmtiþáttur fyrir alla fjölskylduna og að lokum Fast and the Furious 8, spennumynda bestu gerðna Charlize Theron og Dwayne Johnson í aðalhlutverkum. Hafðu það gott með okkur á Stöð 2 í kvöld. Bacon quesadilla á 1099 krónur. Já, ok, ódýrt, en samt rugl gott. Snillt, Taco Bell. Ætlar að missa af einu stærsta partí ásins? Foreigner, Laugardalshöll, í kvöld. Uppselt í stúku. Miðasala á miði.is. FM 95 Blö á FM 957. Í samstarfi við Keiluhöllina og Fitnessport. Hér, föstudagurinn 18. maí. Við erum í gír, vonandi þið líka. Já. Kæru hlustendur, en það komin tími á Íslands slúður sem hefur ekki verið lengi. Hárrétt, manstu þú tókst alltaf gömlu góðu rulluna, þú væri ekki tengdur þessu og þetta væri bara minn kostnað. Þetta er svolítið þannig. Steindi, please segð mér eitt. Er Siggi Hlöfi slúður? Nei. Það er strax gott að heyra. En ég get alveg Einar Mikael Töframaður, er hann að það? Ég get sagt ykkur hvað er að frétta Sigga Hlöfi eða þið viljið, sko. Nei, við erum góður. En Einar Mikael Töframaður, er hann í því? Nei, mjög langt síðan hann hefur verið. Akkur er langt síðan hann var? Já, það er nú bara þegar stórtur spörstir fátt svör. Ok. En það er eins og ég segi það, ég hef ekki gaman að vera með slúðri. Nei. Af því að mér finnst ekki gaman að segja frá þegar menn er einhvern veginn að prumpa á sig út í bæ. Það er bara að vera að senda þér. Þetta er ekki meira þannig að þú tónum þreytt fyrir að semja þetta. Nei, ég er að segja, þú veist, því að það er ógeðslega leiðilegt að lenda í slúðrinu og vera kannski búin að mistiga sig aðeins svona nýlega. Já. En þú veist, ég er að fá þetta sent og ég verð að gera það. Ok, byrjum á þessu. Þannig að það er svolítið svoleiðis. Ertu ekki með einhverjum svona stemning undir hana, einhvern betta hana? Það er bett í gangi. Já, heyrðu, ok, það er sem sagt, það eru nokkri í slúðrinu núna og allt karlmenn. Já. Kemur ekki óvart. Nei. Það er eins og það séu aðeins svona, það kunna sér betur. Já. Það er bara svoleiðis, stelpuna. Konum það. En fyrstimóli, og það er Ásgeir Kolbeins. Og já, hann er svona góðvinnur okkar og góðvinnur þáttar eins og, en nú er flensa í gangi og hérna Rikki, þú varst nú eitthvað slappur daginn. Já. Ég fekk flensuna og þú er búin að vera með nefræsli og það er svona ég er kvefaði núna. Já, og allir, þannig að enda er bara skítaveður í mæ, sko, og það er búið að vera svona ákveðin svona slappleiki og fekk Ásgeir flensu? Nei, ekki hann. En ég fjallaði Ásgeir hérna í slúðurinn áður. Já, ok. Og hann er mjög þekktur fyrir að vera sko hrikalega næmur þegar kemur að mæla hita. Svona líkamshita. Akkurat. Þú veist alveg hvað ég hef verið. Það hefur verið. Og hann er yfirleitt með þetta alveg upp á kommu. Já. Hann er mjög næmur og notar, þú kom inn á, hann notar ekki munnmælir. Hann notar ekki munnmæli, hann notaði rassamæli, svo var hann eitthvað fann að nota sko þumælin á sér. Já, sem er ógeðslegt og algjört kjaftaði. Já, en sko núna er nefnilega, hann er komið með nýja stað sem er það næmur að hann er með þetta upp á algjörlega 100% upp á kommu. Hann er búin að master þetta. Já. Og nú sko það er alltaf að tala nefnilega, næmasti staðu kallmannsins er svona, já, svona rétt fyrir neðan miðjuna. Sem sagt, sko Herru, næsta slúður. Já, hérna þú veist, það er getnaðilimurinn. Það er næmur staður. Akkurat. Mjög næmur. Og hann er sem sagt, hann er byrjað að nota hann til að greina hvort að fólk sem er hitta á öðrum. Æ, herru, þetta er ógeðslegt. Þetta er bara ógeðslegt. Næsta slúður. Þetta er ekki þannig. Þetta er bara ógeðslegt. Nei, hann er sko, hann er bara aðtöða hvort að fólk sem er flensu og það er alltaf að ganga hérna. Já, hvað með félagunum hans? Já, hann þarf bara basically bara húð í húð. Herru, farið þín hæsta. Ég get ekki grátt í þessu. Núna bara með síðasta helgi. Þú segja að Rikki sinni hræðilega spurningar. Þetta er bara ógeðslegt það sem við komum í þætti. Núna síðasta helgi, þá fór þetta Blue Bandunum, af því að hann var búin að vera sko
skvett í sig en svo bara við í stuði og komin í bæinn og hann náttúrulega með þetta á heilanum og var að kofa Tómasa frænda og það var smá svona pitstop þar og honum fannst einhvern veginn allir vera svo slæmir í kringu sig og slappir og hann sá fólk hósta og hann fekk flugið í höfuð að reyna að mæla fólk hann Það er hættur, ég get ángriðs Þannig að hann hendi félaganum Ég er ekki svona að grínast núna og hrópar hérna sko, ertu með tónlist svona eins og settu hérna á eitthvað tónlist undir já, hann var inn á kofanum ég ætla bara að leyfa þér svona að setja í svona eins og hafi verið á staðnum og hann lappar henni og hækka aðeins í þessu og hann er bara í einhverju geggjum gýrarna og er bara, þú veist, og það er allir einhvern veginn að slappast upp og hann er að horfa og það er fólk að hósta og það er bara 50 kallinn á fóninum og það er bara geggjum stemning að það og hann öskra svona er einhverjum heittið minni? Öskra hann, er einhverjum að slappast upp? Og er náttúrulega með félagann úti ég er núna bara að segja sem ég fekk sent ég veit að sko, það þarf ekki að taka fram með þessi kjaftaði það var frekar lítið að segja hann var að setja nutta félagann í handabökja á fólki og þú veist en í góðum tilgangi hann er að reyna aðtöða bara hann er að hugsa heilsu far annar þeir verða að gera grein fyrir því og hann var farin að hrópa er eitthvað sleni í fólki ég er með hitamæli hérna maður svo var hann að reyna rassamæla fullorði mann Þetta er komið gott Það er bara næsta ángríns Næsta Annars ég lækka niður í þess kom Næsta Herðu, það var næsta ég setja á lag sko Já, ég skil ég verð bara snakkur Herðu, það er Höddi Magg Höddi Magg? Það er Höddi Magg, okkar maður Höddi Magg En hann var sem sagt sko hann hefur ekki farið fram með fólki að John Travolta er á landinu ég sá það hann er að gera gott, hann er mjög hress hann hitti hérna sjálfstæðismenn og bablaði eitthvað fyrir þá og er bara búin að vera eitthvað í stöði hérna. Pétur Jóhann er náttúrulega stærst aðdandan sko já og við þurfum eiginlega bara að finna út hvað hann er og fara með Pétur til hans en Höddi Magg var þetta er glænýslúður, þetta var í gær það er ekkert annað og hann var komin vel í glas með konu sinni, fór út að borða og var að fagna að einhverju brúkusamali og þau fara nút, hann og Guðrún konuna og hann er orðin bara komin vel í glas eftir matinn og er orðin hundleiðilegur í rauninni sko. og Höddi? Já, en hann er æðislegur, þetta er minn maður en hann var orðin leiðilega fullur og er inn á 101 og með smá læti og sér hann ekki John Travolta bara lappa hann inn, hann var að gista á 101 ég er ekki búið til, þetta er staðfest sko. þetta er bara ekki skíkt á alla fréttasíður það veit allir að John Travolta er á landinu Þetta er gaurinn og grís segir hann Þetta er gaurinn og grís og þetta byrjar að öskra og John Travolta svona, what's going on here eitthvað svona spyrir í fólki kring svo konan að segja út með einn skamma sín brjálaslega mikið, bara þetta er John Travolta sko, bara slakaðu á hérna svo bara hann tala alltaf herra og herra sko Þetta er gaurinn og grís Serðu það ekki gaurinn, þetta er helvitis kallir út og grís og þú veist ekki muna hvað hann heitir eitthvað sko hún alltaf að setja John Travolta og hann er svona þetta er gaurinn hoppar upp þetta er gaurinn og grís og hann er fann að rífa svona í hann sko og dyraverðir eru einhvern veginn farin að taka af honum og John Travolta er bara mjög svona hrættur við Hödda en Hödda er alltaf mjög stór og svona og hann öskrar eitthvað would you come to the Pepsi Mask interview with you og eitthvað svona erfiður og þetta var til þess að honum er hent öfum á 101 ég veit að þetta er kjartan þetta er rosalegt hann fekk svona afrifur á hnén og þetta var bara alls ekki vinsælt og brefið sem ég fekk segir að hann hafi gist í fangakljá en ég veit ekki ég sá Hödda þetta elsna með morgun hana það passar ekki alveg hann lítur að vera eitthvað reiði í honum hann var feskur að sjá hann var feskur slúður búið það? Það er eitt hérna bara með Frikka Dór líka en hann var að skemmta sérst í fermingu hjá vinafólki sínu við hérna Guðsteini heitir hann og sem sagt fór bara í ferminguna og var haldinn hérna í Lágmúlanum í flottum sal og eftir sem sagt og hann bara kemur fram og gerir það vel og eins og hann gerir alltaf en eftir það fer hann Frikki og Orri litli fermingabarni að spjalla saman og þeir ná svona helvíti vel saman drengirnir eiginlega bara helvíti vel og Frikki náttúrulega með svona nett svona barnslegan einlægan húmor sko hefur gaman þessu krökkum sko
og þeir smullu hrikalega alveg hrikalega og hann í rauninni hangi með honum alla ferminguna sko og þeir borða köku og eru bara í geggjum gýr Hvað er slúðrið? Hvað er slúðrið? Já, sko, slúðrið er þess að og svo kemur vinnur hans heim hann sendir þetta með sjálfur félagann, Gunnsteinn en svo kemur vinnur hans heim eftir ferminguna og þá er Frikki bara heima hjá honum að chilla með orðaðið þeir eru bara og eru bara vinir hann segir að aldur sé bara number þegar kemur að vinskap og þeir voru hérna í bara Fortnite og voru að hendi svona Rich Cakes mix í uppanum og Billy Madison og vinnur hans náttúrulega bara alveg í sjokk yfir þessu öllu saman þetta er frábært þér og Justin Bieber, hann og aldursmunur á þeim og þeir eru vinnir, ekki það að sé eitthvað til í þessu slúðri hjá Steindor Junior Nei, algjörlega besti vinnu Frikka sé eitthvað fermingabarn Já, það er líka bara til lagi, þeir voru bara að spila Fortnite Það er skrítið og besti vinnuðin er eitthvað fermingakrakki Ok, það verður kannski smá skrítið Hann er fullorðinn maður, með börn og konu Já, en hvað má yngsti vinnuðin vera gamall? Það er þetta góð spurning, hvað? Við erum tölvöld yngri en Blöð og hann hefur góð vinnur okkar Það er góða punktur 4 árum Já, það er bara eins og hanga með eldri manni Það er jafnvegil munur á mér og Steind og mér og Sveppa Nei, það er 3 ára millir mín og Sveppa Herru, en það er hins vegar komið að lokum hér hjá okkur í FM 95 Blöð þennan föstudaginn Rikki útbúin að standa eins og hetja Því líkur heiður að fá þig, geggjað að vera með þér Já, við ætlum bara að segja Akureyri City of Joy endilega takk ég vel á mót okkur auðvitað á morgun við erum að fara að koma og vera þar við erum að veislustýra á herrakvöldi Já, sko, ég veit víst að það er búið að selja 330 miða sem gerir þetta stærsta herrakvöldi þós frá upphafi Það er enda rosa Þetta verður stemming, sko Þannig að fólk, já, þau er meðalega vona að sjá okkur einhver staðar á Götubarnu gól eitthvað laga Aldrei að vita, Rikki, hvernig er helgin á þér? Herrið, hún er róleg, bara beintnir á Valsvöll núna Já, ég er að fara á leikinn með illa peppar Ég er með uppbytun sem byrjar 18:45 Svo er skemmt á morgun hjá bakaramestarinum Ásatt í þar Nó að gera Annars bara skemmtileg helgi, þryggjandi helgi Aldrei frí Bara eigi góða hvítasunnu helgi, elsku hlustendur Í minni líka á Satti að logi í kvöld Og það er fyrrum borgarstjóri Íslands Reykjavíkur Jón Gnarr sem mætir Grín konungurinn Já, hann að tekja á því Já, og ég vil bara óska öllum góða Fortnite helgar Já, hvítasunnu helgar Við heyrumst eftir viku Reynda verði ég ekki þá En þá var það Rikki, Steindi og Gilsson Já, ég er alveg til Tenerife í 60-samali mömmu Toppaði það Ekki segja þetta Hói bara, já, þú meinar öfundar Já, ég meina til aðmikið mömmuðina Hói bara Bara góða helgi, elsku hlustendur Texas Ranch er mættur á KFC Einn trilltasti suðuríkjaborgari sem sögur fara af Við erum að tala original kjúklingaborgara með osti, káli Það er fátt betra en góður og dúnmjúkur koddi eftir erfiðan og langan dag. Þú grípur með þér nýja og nýbakaða kleinukodda í næstu verslun. Gæðabakstur síðan 1993. Hvað ertu að plana? Steypustöðin, sterkari lausnir. Heia Íslendingar! Nú er Heia Norge Festival með helt fantastiske tilbud í Elko. Kom og sjekk prísen. Alltaf 75% afsláttur. Elko, einfallega lægra verð. Nói Sirius kynir sumarkroppið tölkerfi í lagi eru orkusparandi. Kælivirkni sem er 5170900. Happy Hours í fleirtölu. Sleipparinn. Í Háskólanum í Reykjavík skapar þú tækifæri. Það er